Хадиша отлопша Валентин Ивановна Шру, прямо до усус харахпер жилда декабрайда. Усул алдан анын бабызын базы улу харындызын, истеніс армиязына апарпысканар. Харындызы айланман, андох урен. Поза Валентина, прямо до усус харахпер жилда ноябрайда, эддюк истеніс армиязына хабылган. Писчил стерли тамак города нефтлеп шерлер хасхан. Прямо до усус харахсек жилда тюртас алзар айланган. Пржилбазынан ерге барысқан. Мында да аға оң болван. Немец қысты, хакас олынан қондырырға шаратпанар. Апчағы хакас болған Торков Николай Николаевич, балар бұрай, нас даже не регистрировали, а разрешение дали, мы же как под комендатуру были, партийный был, не разрешали вроде не... что с немками жить. Валентин Ивановна хада хунганнан, Николай Николаевич Тороковнан хада алты былы үскі салған. Пүн көгінді анын 14 бархы, 19 көргеннәк. Ужаны 90 жаздан алғыс жерге үсіткен шит түл шилыс бірған. Нашылның соқ апсағы шиде түскен анын позының сыйы. Олық жастық ужа қысқыда кесерер шылық кепазақ сыйлалды. Ага қоза ұлығылар шөбе, Валентин Ивановнаны арылып, аға алынжы сайық шетірді. Олардың шөбенің, шахиының қостыры, мен елген бері Валентин Ивановнаға орден беріге, шетірерге, ұлығылар шөбенің ордені гордость рода тұпадылшы. Туаның семьязы ұлығы, бархалары көп, анығары ұл ордені біз аға шетіршепсі. Валентин Ивановның төксін аймақ медалер жазапша. Көппалы үскі сылғын ізденің шықтозы ой болван. Же ол ашарған менжа. Пос күзінің шықты көдіріп, балыларыны тоғысқа тарттып, бүгінге тері балы бархыларын көріп, асқыз алда шықты барша. Бұл тұру, меке пергенір, как табу рамтабика. Апчағы тоже, служить болған. Валентин Ивановна телефон бастыры алғысты сөздерін алша. Аны түрен күнінен алғыстерға балылары, пырқылары, көргенектері келпардылар. Бұ ұлық үлі күнінің кішігілі жардығы. Шағдап шытқан субода күнінде бұ тұрады күзі ұламоқ көп болар. 90 жастық әжені ұжан алғыстерға бірай туған жағынар шылыс барырлар.